Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios bendishoná bo rikamente riba e presioso dia aki. Ke pas i bendishon di Dios reina riba bo bida, den bo kas, den bo outo, den bo kurason, unda ku bo ta, risibí e bendishon i e pas di Dios. Bo ta den bon sintonia, no kit'el. E Palabra di Dios ta lokual ku bo tin mester. E Palabra di Dios ta bibu, e ta efikas. E Palabra di Dios ta yega kaminda ser humano no por yega. Hende ku stima bo por brasa bo, tene bo den nan brasa, por duna bo un sunchi, un kariño, pero nan por sasia e doló ku tin paden, den bo alma, den bo spiritu. Dios so por yega ta asina profundo, sana heridanan, kita desepshon, kita depreshon, kita tur situashon teribel ku ta bin kontra di nos bida. Den e mundu aki nos tin aflikshon, tin lucha, pero nos un konfia pasobra Kristu a bense i den dje nos ta mas ku bensedor. Dios benshoná bo rikamente, nos ta ei pa sigui studia e Palabra di Dios ku bo. Nos ta lesando e Evangelionan, nos keda na Mateo 26, 36, kaminda nos ta wak Hesus hasiendo orashon den Getsemaní promé ku su krusifikshon. Ban skucha un alabansa i despues nos ta bini e Palabra di Dios ku bo. Romanos ocho ta bisa nos ku Dios ta duna nos un spiritu di adopshon, no un spiritu di sklabitut pa nos ta katibu atrobe, no, e ta hasi nos liber, el a adoptá nos, un spiritu di adopshon pa medio di kual nos por adorá Dios, pa medio di kual nos por klama Abba Tata. Abba Tata un manera spiritual profundo, pa medio di Spiritu Santu nos por adorá nos Dios, nos Tata Selestial. Amèn. Bo presensia den mi bida ta algu tremendo bunita. Anto bo por eksperensiá esaki si awe nochi bai bo kurason pa Señor i laga e drenta i laga e permanesé. No laga e presensia di Dios, e kandela di Dios, e lokual bunita ku Dios a kuminsá den bo bida, no laga e paga. I si abo ku a konosé Dios, abo ku no konosé Dios, awe nochi tin oportunidat pa bo bin na Señor. Ban wak den San Mateo 26, 36, Hesus hasiendo orashon den Getsemaní, pero primeramente ban pidi Dios su guiansa. Tata Celestial, Dios di gloria, nos manda bo danki p'e dia aki, Señor. Danki un bia mas pa kada oyente ku ta skucha nos. Abo habri nos entendimento, habri kada un su entendimento, Señor, pa komprondé bo palabra i pa komprondé loke bo ke papia awe nochi. Den nòmber di Hesus mi ta yama bo danki. Amen. Hesus hasiendo orashon den Getsemaní. Den programa anterior nos a kuminsá kuné, pero nos no a akab'é. Nos ta kuminsá na versíkulo 36. E ora ei, Hesus a yega ku nan na un lugá ku yama Getsemaní, i a bisa su disipelnan, Sinta akinan miéntras ku ami ta bai ayanan pa hasi orashon. Amen. Nan a kabi selebrá e Santa Sena kaminda Hesus a bisa, Kuantu mi a anelá, deseá, di selebrá e Santa Sena ku nan, pasobra ta algu masha spiritual e Santa Sena ta, kaminda den un simbolikamente bo ta uni bo mes profundo ku Kristu Hesus dor di kome su karni i bebe su sanger. E pan ta representá su karni ku lo wòrdu sakrifiká pa nos, manera bo ta machiká morde e e pan aki. Asina su karni a wòrdu molí, batí pa nos. Manera bo ta bebe e djus di druifi, su sanger asina a wòrdu dramá riba e krus di Kalvario pa nos. Ora el a kaba ku e sena, nan a kanta un himno i el a bai Getsemani. Ta anochi kaba, bai ora. Dus ku su diesdos disipelnan mi ta asumí ku ta huntu kuné, el a nan keda na komienso di e hòfi di Getsemani. Anto el a bisa nan, Keda akinan, mi ta bai hasi orashon. I versíkulo 37 ta bisa. I el a hiba Pedro i e dos hòmbernan di Zebedeo, e dos yu hòmbernan di Zebedeo huntu kuné. I a kuminsá bira tristu i masha angustiá. Amèn. El a laga e di e diesdos el a skohe tres. Ora Dios yama nos, e mester tempu ku nos pa prepará nos. E a tin mas ku diesdos disipel. Bijbel ta bisa ku el a manda 70 di dos en dos bai bai prediká e palabra. Pero el a skohe 12 den kual a tuma mas tempu pa invertí den nan i el a skohe tres. So e ta Dios pero den e kurpo humano aki dus esei ta limitá. Ta bisa el a skohe tresnan anto e tresnan ei ta bai tur kaminda ku nan. Ora el a bai kas di e Jairo ku su yu a muri tambe, ke tresnan ke el a bai, ora el a bai subi e seru tambe, ke mester enkuentro ku Dios, Moises i Elias, ke tresnan ke el a bai. Dus, pa e tresnan aki tin un bon base, Pedro, Juan i su ruman Jakobo. El laga e diesdos, e otronan keda, e nuebenan keda, anto el a bai ke tresnan mas leu den Getsemaní. Anto e ta bisa, el a kuminsá bira tristu, a kuminsá angustiá. Na spañol ta bisa en gran manera. Kon ta bisa na papiamentu? El a kuminsá bira tristu i masha angustiá. Amén, en gran manera. I por tabata puntra, Ma bon, Hesus ta Dios, kon por ta el a angustiá asina? Kon por ta el a bira tristu? Hesus tabata i ta Dios, pero e tabata shen por shento humano ora el a bin aki na tera. Beibel ta bisa nos den Hebreo kapítulo sinku, Pa lokual ku el a pasa den dje, el a siña obediensia. Den su humanidat. Ta p'esei ta bisa ku di lokual ku pasa den dje, el a siña obediensia, anto e por sokoré nos pasobra e sa kiko nos ta sinti. Hesus a sinti kiko ta traishon. Hesus a sinti kiko ta tristesa. Hesus a sinti kiko ta angustia. Pues, e sa eksaktamente ki bo ta pasando pa e por yuda bo den e situashonnan ei. El a kuminsá bira tristu, el a kuminsá angustiá, amèn, pasobra ta tin un trayekto su dilanti. Nan lo hib'é prezu, nan lo batié, nan lo maltrat'é, nan lo menospresi'é, pero e kos di mas teribel tabata ta ku e mester muri riba e krus tumando nos pikánan i nos enfermedatnan. Dikon e kos ta e kos di mas teribel pa bo angustiá? Pasobra Hesus ta santu, nunka el a peka, semper su Tata huntu kuné, Spiritu Santu ta huntu kuné. Dios, un hende ku ta asina santu, e ku piká no ta bai huntu. Anto el a angustiá ora el a mira tur e sushedat di piká ku lo mester bin karga riba dje, tur e enfermedat ku lo mester kai riba dje, e ku a warda su tèmpel i santu. El a angustiá i bira masha tristu mes. Ke ta sigui bisa? E ora ei el a bisa nan, Mi alma ta masha tristu mes te na morto. Keda akinan i vigilá huntu ku mi. Amèn. Mi alma ta tristu te na morto. Asina un dolor den su alma, un tristesa profundo den su alma. Pues, por tabata pasando un situashon awenochi, un dolor profundo, hende no por komprondé bo, so difísil pa hende komprondé bo. Tin bia ta solamente ora bo pasa den un situashon similar bo por komprondé e otro mas mihó. I Hesus akinan sa ki ta tristesa, e sa ki ta dolor, e sa ki ora un alma ta sinti su mes tristu i bashí. Anto el a bisa nan, Keda kinan i bela ku mi, hasi orashon ku mi, yuda mi den orashon. Hesus a pidi yudansa den orashon. Pues abo ku ya ta salbá, konosé Dios, no tene miedu òf bèrgwensa. di pidi yudansa ora bo tin mester. No pretende di ta fuerte kaminda bo no ta. Dios ta nos hòmber fuerte, nos Dios fuerte. Den dje nos ta fuerte. Beibel ta bisa nos ku ora nos ta débil nos ta fuerte. So einan e gloria di Dios ta desende mas riba nos bida. Hesus a pidi yudansa den orashon. Kuantu mas abo i ami. No kere bo so den situashon. Sali, pidi yudansa. Tin un solushon, semper tin un salida. Versíkulo 39, ke ta bisa? I el a bai un poko mas leu for di nan i a tira su kurpa abou ku su kara te na suela i a hasi orashon, bisando, Mi Tata, si ta posibel, laga e kopa aki pasa bai for di mi. Sinembargo, no manera ami kier, ma manera abo kier. Tin orashonnan ku nos hasi huntu. Por ehèmpel, ora e disipelnan a puntra Hesus, Siña nos hasi orashon, el a siña nan un orashon di grupo, Nos Tata ku ta na shelu. Dus el a papia di un orashon den públiko. Anto tin momentu ku bo ta hasi orashon personal. Akinan el a bai ku Pedro, Juan i Jakobo un tiki mas leu, pero el a laga nan einan, bisa nan hasi orashon, anto e a bai un tiki mas leu pa portá ku su privasidat den su orashon ku su Dios. Anto kiko ku Hesus a klama? Kila ora e di, Tata, mi Tata. El a kai na rudia primeramente. E manera di mas mihó, simbolikamente mihó pa hasi orashon ta na rudia. Pasobra bo ta rekonosé nan, katibunan ta kai na rudia. Bo ta rekonosé nan ku bo tin un Dios, ku bo ta su siervo, su sirbidó, su katibu, su yu. Bo ta humiyá bo mes su dilanti. E manera di humiyá nos mes mas perfekto dilanti di Señor ta na rudia. Amén. El a, ta bisa, se postró sobre su rostro, el a kai riba su kara, i hasiendo orashon, Tata, mi Tata, si ta posibel, laga e, ke ta bisa na papiamentu? Laga e kopa aki pasa bai for di mi. Laga e kopa aki pasa bai for di mi. Kiko men laga e kopa aki pasa bai for di mi? E kopa aki ta e boluntat di Dios, e lokual ku Hesus a bin realisá aki na tera. Ku e kopa aki men e muri riba e krus, e trayektoria pa bai muri riba e krus i muri riba e krus. E ta pidiendo Dios pa e no bebe di e kopa aki, pa e no e hasi esaki. Pero ta ku e propósito aki Dios a mand'el. Un orashon masha delikado Hesus ta hasi. Pasobra Hesus tabata e speransa pa humanidat i ta, el ta, el a bira e speransa di humanidat. Si Hesus no bai e krus, humanidat lo a pèrdè tur speransa. Pasobra un mester a muri pa paga e preis di e fayo di Adan ku Eva ayá den Hòf di Edén. Pa paga e preis pa Dios por yuda nos. So sin Dios nos no ta nada. Si Hesus no lo a bai e krus mundu lo no tin speransa. Mundu ta un kaos awor aki, peor ku lokual ku ta awor aki. Pero Hesus su orashon no a kabe nan. E ta bisa, ora ku a bisa si ta si ta posibel laga e kopa aki pasa mi forbei. Pero ke ta bisa e lastu pida? Sinembargo, no manera ami ke, ma manera abo ke. No manera ami ke, Pero manera abo ke. Ki nos ta mira kinan? Dos boluntat den Getsemaní. Hesus ta drentando ku un boluntat, anto e boluntat di e Tata. Dos boluntat. Tata, mi konosé bo boluntat, p'esei mi a bini e kopa aki, ya ku bo ke pa mi bebe si ta posibel, no laga mi bebe di dje, pero no lokual kua mi ke, lokual kua bo ke. Entonces ta pidiendo Dios algu, pero ta ser'é, Señor, pero al final ta bo boluntat mi ke hasi, aunke ta difísil. Versíkulo 40. I el a bin serka e disipelnan i a haña nan ta drumi. I a bisa Pedro, Boso no por a keda vigilá ni un ora huntu ku mi? Amén. El a pidi nan kompañé di orashon. Nan no ta sinti e karga pasobra nan por ta tende realisá òf komprondé òf apseptá ku Hesus e anochi ei lo wòrdu kitá for di nan. Nan tabata kansá, por ta nan a biaha henter dia, despues di sena ku Señor, e wòrdu den hòfi, mi ta imaginá mi un ambiente no no agradabel, ya pa nos awendia no ta agradabel, nan lo akustumá e tempu ei, ya e kurpa ta kansá, nos físika ta kansa, nos spiritu ke, pero e físika ta kansa i en bes di akompañá Hesus den orashon, ora na e Tata pa fortales'é, pa yud'é, el a bin topa nan drumí. Anto ke ta hasi? E ta dirigí na nan mes, pero a dirigí su mes na Pedro. Dikon? Pasobra el a konsiderá Pedro komo e kabesante, esun ku ta laga na kabes ora e bai. El a bisa Pedro, Bosnan no por hasi orashon bela ku mi ni sikiera un ora. Dus el a bai hasi un orashon un ora, kaba bin bèk. 41. Keda vigilá i hasi orashon pa boso no kai den tentashon. E spiritu ta boluntario, ma e karni ta débil. Amén. Velad y orad para que no entréis en tentación. Jesús ta bisa, Bosan tambe tin hasi orashon pa bosan mes. Paso Pedro no lubida ku m'a bisa bo, Jesús ta bisa, ku Satanás a pidi e Tata pa sarandia bo, pa tenta bo. Anto bo, pa bo vense e tentashon, pa bo vense difikultatnan, bo mester di orashon, bo mester den kontakto ku Dios. E ta bisa, Nos spiritu, el espíritu, nos spiritu bèrdat ta dispuesto, nos ke, den nos tin deseo di sirbi Dios, den nos tin deseo di hasi orashon, di bai iglesia, di buska Señor, pero nos karni ta bisa algu diferente, nos karni ta kansá, nos karni ta bira malu, nos karni tin bia ta flo. I Hesus di ku nan, Hasi orashon, bo mester di orashon bo pasa tur situashon di e bida aki. 42. I el a bolbe bai pa di dos biaha i a hasi orashon bisando, Mi Tata, si e kopa aki no por pasa bai for di mi sin ku mi bebé, ku bo boluntat sosodé. Amen. E promé bia esun ora Dios no a kontest'é. E no a kontesta. El a bolbe bai hasi orashon mesun kos. Un ora largu. Dirigí su mes na su Tata. Esa mi Tata, konfiansa ke tin ku su Dios. Osea, si e kopa aki no por pasa bai sin mi bebe, dus bo boluntat, laga bo boluntat kumpli, kumpli. Dus atrobe ta pidiele pa salba mundu di un otro manera, para pa, pero no pa e bai e krus, no pa e kana e kaminda ei pa yega na e krus. El a mira e sufrimentu su dilanti i lokual ke tin ku hasi. Na 43, despues di un hasi orashon di un ora, dos ora kaba, El a bolbe bek atrobe. Ke ta bisa? I el a bolbe bin i a haña nan tabata drumi, pasobra nan wowo tabata pisá. Nan ta kargado de sueño. Nan wowo ta pisá, nan ta kansá. Pobrecitonan, nan ta kansá. Nan ta tras di Hesus. Hesus a tin un di un dinamismo tremendo. Hesus tabatin trinta aña yòn. Pedro ta mas bieu kuné. Bon ya, Juan tambe tabata yòn. Ya, Hesus a tin un dinamismo. E ta e ta stòp bai, e ta bai. I nan ta por ku e dinamismo di dje, nan ta kargá, yen di soño, kansá. El a henda na soño atrobe. 44. I el a bolbe kita bai laga nan i a bai hasi orashon pa di tres biaha, bisando e mesun palabranan atrobe. Ora el a bin topa nan na soño atrobe, e no a eksortá nan, el a laga nan drumi numa, pero e si a bai atrobe. Pasobra kiko ta e sekreto pa nos vense den situashon difísil? Nos komunion ku Dios, nos bida di orashon. Pasobra ora e kosnan difísil bini, esei ta laga nos para firme ku den enkuentro ku Señor nos haña afirmashon, nos haña konfirmashon. E enkuentro ku Señor ta buta ku pa nada di mundu nos lo ke laga Dios. Ora nos tin eksperensia ku Dios den orashon profundo, hopi kos por bini na nos bida, nos por wòrdu traishoná, hendenan por hasi kosnan straño, trahadónan por hasi kosnan straño, kreyentenan por hasi kosnan straño, etsetera. Kontra di bo bida, pero ora bo tin eksperensia ku Dios, bo no laga djun dje kosnan aki kibra bo. E por hasi bo tristu, bo por yora hopi, e ta hasi bo dolor, pero bo ta lanta bèk manera e palu di koko. E palu di koko ora e bientu duru supla e ta dobla bai te na suela, pero ora e bientu pasa e ta lanta para bèk. Pa di tres bia el a bai pabia hasi orashon, i ke ta bisa na 44? I el a bolbe kita bai laga nan i a hasi orashon pa di tres biaha, bisando e mesun palabranan E atrobe. mesun palabranan. Kita e mesun palabranan? Tata, si ta posibel, no laga mi bai Kalvario. No laga mi bebe di e kòpi aki. 45. E ora ei el a bini serka e disipel i a bisa e disipelnan i a bisa nan, Ainda boso ta drumi i ta sosegá? Mira, e ora ta serka i e Yu di hende lo wòrdu entregá den man di pekadó. Lanta, laga nos ban. Mira, esun ku ta traishoná mi ta serka di yega. Amèn. I nos por mira den e otro evangelionan kaminda duna mas detaye ku ora el a entregá. So Hesus a drenta Getsemaní ku dos boluntat, esun dje Tata, esun di dje. I despues di tres ora di orashon e ta sali ku un boluntat, esun dje Tata. Mira kinan den 45, 46 den otro evangelionan e ta mas kla, e ta bisa nan, E ora yega, esun ku ta entregá mi ta serka. Dus, el a drenta ku dos boluntat, e boluntat di e Tata i e su boluntat, pero den tres ora di orashon el a logra asimilá su boluntat ku esun di Tata. El a, nan dos bai den mesun liña huntu, e boluntat di dje ku e boluntat di Tata. E boluntat di e Tata a bira su boluntat. Anto esei tambe ta e sekreto pa viktoria den e bida di e kristian. Ora bo logra den orashon, den klamor, den apnegashon pa ta un boluntat di no esun di bo, esun di e Tata, pero solamente esun di e Tata, lokual ku Dios tin pa bo, e kopa ku Dios tin pa bo, e kaminda ku Dios tin pa bo. Nos por lese tambe den Markos dieskuater, ta papia di mesun kos. Na Lukas e ta mas amplio, mas detaye, pero Markos dieskuater tambe ta relatá e suseso aki. Markos dieskuater, versíkulo 43 ta bisa asina aki. I mesora, miéntras. No, versíkulo 32, sí. I nan a yega na un lugá ku yama Getsemaní, i el a bisa su disipelnan, Sinta akinan te ora mi kaba di hasi orashon. I el a hiba Pedro i Santiago i Juan huntu kuné, i a kuminsá bira masha angustiá i intrankil. Amen. Akinan e ta bisa nòmber, so den Mateo e ta bisa e yu hòmbernan di Zebedeo, i akinan e ta bisa nan nòmber, Jakobo i Juan. Juan ta mas chikí ku Jakobo. I el a bisa nan, Mi alma ta masha tristu mes, te na morto. Keda akinan i vigilá. I el a bai un poko mas leu for di nan i a tira su kurpa abou te na suela. I a hasi orashon ku si esei tabata posibel ku e por a pasa pas'é forbei. I el a bisa, Aba, Tata, tur kos ta posibel pa bo. Kita e kopa aki for di mi. Sinembargo, no loke ami ke, ma loke abo ke. Amen. Hesus den su orashon humanamente. Pasobra bèrdat tur kos ta posibel pa Dios. Amen. Dus, e ta tratando akinan di hinka Dios den un huki. So Dios ta todopoderoso. No tin nada imposibel pa Señor. E ta yama e Abba Tata, meskos ku Romanos ocho ta bisa. Dus, e ta papia di komunion ku su Señor, komunion profundo. Tur kos ta posibel pa bo. Si ta posibel apartá di mi, si posibel un otro manera, laga un otro hende bai. Pero e ta ser'é kada biaha bisando, Mas no loke yo kiero, sino loke tu. 37. I el a bin i a haña nan ta drumi. I el a bisa Pedro, Simon, bo ta na soño? Bo no por a keda vigilá ni un ora? Señor ta spera mas di Pedro ku otronan. Pasobra ta tur tres ta drumi, tur tres ta su apòstelnan i disipelnan. Pero el a spreek an Pedro, Pedro, bo tin un ròl aki rato, abo tin ku guia mi karnénan. Dikon bo ta drumi? Nan a drumi, pero abo si no por drumi. Esei ami ta saka afó for di e versíkulo aki. 38. Keda vigilá i hasi orashon pa boso no kai den tentashon. E spiritu ta boluntario, ma e karni ta débil. I el a bai atrobe i a hasi orashon bisando e mesun palabranan. I el a bolbe bin i a yanta drumi, pasobra nan wowo tabata masha pisá i nan no tabata sa kiko pa kontest'é. I el a bolbe bin pa di tres biaha i a bisa nan, Ainda boso ta drumi i ta sosegá? Ta basta! E ora a yega! Mira, e Yu di hende ta wòrdu entregá den man di pekadó. Lanta! Laga nos ban! Ata esun ku ta traishoná mi ta serka. Amen. Akinan tambe meskos ku Mateo a duna dos boluntat den Getsemaní, a sali un boluntat, dispuesto pa hasi e boluntat di e Tata anke ta duru. Ban wak den Lukas 22, tempu duna nos, 47 te ku 53, segun mi Lukas duna un tiki mas detaye ainda. Lukas 42 versíkulo 47 te ku 53 ta bisa asina aki. Lukas 22, 47 te ku 53. E aresto di Hesus, Hesus den Getsemaní. Miéntras ku e tabata papia ainda. No, nos bai na 39 promé. Ban, un mas dilanti. Mi a bole skibí esei tambe robes. 39. I el a sali i a ber bai seru di Oleifi manera tabata su kustumber. I e disipelnan tambe tabata siguié. I ora ku el a yega na e lugá ei, el a bisa nan, Hasi orashon pa boso no kai den tentashon. I el a retirá su mes for di nan na un distansia di un tirá di piedra. I el a hinka rudia i a kuminsá hasi orashon, bisando, Tata, si ta bo boluntat, kita e kopa aki for di mi. Sinembargo, no mi boluntat, ma di bo sosodé. Awor a paresé un angel for di shelu na dje pa fortales'é. Amén. Dios no a kambia su boluntat p'e. Dios no a kontestá diferente, pero Dios a manda fortales'é. Si ta Dios su propósito pa ku bo bida, e ta nabe forsa. E ta pidi bo algu ku bo no por hasi. E ta duru sí. Lokual ku Hesus mester a pasa den dje ta algu masha fuerte mes pa komo Dios muri i tuma piká riba bo. Bo tin komprendé ku ora e ta riba e krus, e ta tuma piká di mundu, e ta bisa, Tata, Tata, dikon bo a bandoná mi? So Dios a apartá, Spiritu Santu a apartá fo'i dje, so Dios ku piká no ta bai huntu. E momento ta su so riba e krus, tumando nos pikánan, nos sushedatnan, nos porkeria, nos enfermedatnan. Asina tantu el a stima nos. Kere sigui bisa? I siendo den ansha di morto, e tabata hasi orashon masha ferviente, i su sodó a bira manera gotanan di sanger ku tabata kai abou na suela. Amen, den agonia di morto. Dios ta algu masha fuerte mes. Infierno kompleto a lanta kontra Hesus, nos ruman mayor, nos Dios, nos Salbador, nos Mesias. El a sinti su mes den agonia. Mira e preis ku el a paga pa bo salbashon, pa mi salbashon. Anto bo ta duda pa apseptá Hesus den bo kurason? Bo ta keda tarda ketu bai? Mira kuantu e hòmber aki, e Dios, e hòmber aki, sí, Dios, a sufri den agonia te na morto. Pero el a bai pasobra el a stima bo. Anto te ainda bo no ke apsept'é òf bo ta sirbié mitar mitar? Keda sigui bisa. I ora ku el a kaba di hasi orashon, el a bin serka su disipelnan i a haña nan na soño pa motibu di tristesa. I el a bisa nan, Pakiko boso ta drumi? Lanta i hasi orashon pa boso no kai den tentashon. El a buska konsuelo serka su tres apòstelnan mayor, su tres amigunan. Pero nos ser humano ta limitá ya na atenshon, na forsa, na poder. Pero Dios a manda angelnan bin fortalesé. Ora ser humano no por yuda bo mas, einan Dios sí por yuda bo. Dios ta kansa, Dios ta todopoderoso, e ta omnisiente, omnipresente i asta angelnan e por manda pa fortalesé bo. Konfia Dios. Si bo no konosé, Entrega bo bida na dje. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.